Munat jilat kullakanaka, aka Radio Comunitaria tuqiwa taqi jumanakaru arunt'anipxsma, sutixasti Ricardo Mendoza, jallallakipanaya taqi jumanakataki. Walja jilat kullakanakaw jichhürunakanxa taqi chiqansa sikt'asipxtan akham sasina: Kunatarak aka Bolivia markasansti ancha ch'axwäwinakast utjpacha, llakisiñanaka, jiwayasiñanakas kunats utjpacha sasinwa taqinisa jichhürunakanxa sikt'asipxtana. Ukhamaxa, taqinis yatipxañanakasawa, janiw jichhakïkiti aka ch'axwäwinakaxa. Jan ukasti, kuna horasatixa españolanakaxa aka Qullasuyu markasaru mantaniwayapkatayna, uka pacha maranakatpachawa jichhürunakama uka ch'axwäwinktan taqi radio ist'irinaka. Kunjamarakix ukasti sappachätawa yaqhipa jilat kullakanakaxa. Ukhamaxa, aka wakist'äwisanxa amuykipt'añäniwa kunatsa aka Bolivia markasanxa ancha ch'axwäwinakaxa nayra pacha maranakatpacha jichhürunakama utjaskaki, uka tuqiwa amuykipt'añäni. Jiwasanakaxa nayra wara waranqa maranakatpacha qamasirïtanwa, aymaranaka, qhichwanaka, uru chipaya, uru muratu, leconaka, guaraníes, movimas, chimanes, mosetenes, yuquis, ese ejjas, chiquitanos, weenhayeks, juk'ampinaka, niya jakthapisaxa, 36 pueblos y naciones originarios, ay ukhama sutimpi uñt'atawa Constitución Política del Estado, ay ukarjamaxa. Jiwasa originario markanakax ukhamaxa, pachpa uraqisata k'ajsurïtanwa, aka pacha uraqisata yurirïtanwa, janiwa jawsat jaqinakäktanti. Ukatwa pueblos originarios, wara waranqa markachirinakätanxa, aka pacha uraqisata yurirïtanxa. Juk'ampi amuyañasataki. Jiwasanakaxa, historia tuqi yatxatañänixa, cultura Pukara, Wankarani, Tiwanaku, Qullasuyu, Tawantinsuyu, uka originario, jaya mara markanakata jutirïtanwa, ukhamipansti, aka pacha uraqisaxa jiwasankiwa, jiwasarakiwa, laq'a awichanakasatpacha, laq'a achachilanakasatpacha apnaqawaytanxa. Niyapini yatxatirinakaxa sapxiwa, 62.000 maranakawa aka pacha uraqisampixa qamasipxtan sasina. Nayra achachilanakasaxa, awichanakasaxa, wali sumwa qamasipxatayna. Janiwa manq'at jiwañaxa utjkataynati, pirwanakawa utjatayna, yanapt'asiñanakawa utjatayna, maynit maynikam yanapt'asiñanakaw utjatayna, ayni, mink'a, juk'ampinakampi. Wali suma qamasipxatayna. Ukhama suma qamaskiriruwa, 12 urükipana, octubre 1492, uküruxa, españolanakaxa aka uraqisar purinipxatayna, ukatsti jiwasan achachilanakasaruxa, awichanakasaruxa haciendanakampi, mit'ampi, punkut sarnaqayapxatayna, wali t'aqhisiñanakaruwa puriyapxatayna, jiwasan nayra markachirinakasaruxa. Colonia pachanakanxa wali jachañanakaw utjatayna, asut'iwinaka, jiwayapxirïtayna, jaychjapxirïtayna, ninampi phichkatapxirïtayna, ukhama wali t'aqhisiñanwa sarnaqapxatayna jiwasana achachilanakasaxa. Janipuniw derechonakapaxa yäqatäkataynati, janipuniw jaqirjama uñjapkataynati uka yaqha markat purir jaqinakaxa. Ukhama jan walinaka uñjasinsti, jiwasa markachirinakaxa tantacht'asipxataynawa, parlakipt'asipxataynawa, ay ukhamata arxatt'asiñataki. Ukatwa historia tuqixa yatipxtanxa, jichhaxa mä juk'a amthapiñäni, Tupac Katari Julián Apaza, Bartolina Sisa, Gregoria Apaza, Tupac Amaru, José Gabriel Condorcanqui, Micaela Bastidas, Tomás Allawi, Tomás Katari, Nicolás Katari, Dámaso Katari, Paulo Zárate Willka, Leandro Nina Quispe, juk'ampinakawa jilat kullakanakaxa sartasiwayapxatayna, jupanakana, markachirinakana derechonakapa sumana uñjayañataki. Ukampirusa, uka español jaqinakaxa, yaqha markat purir jaqinakaxa, janiwa amuyapkataynati. Jiwayañampi, asut'iñampi, t'aqhisiyañampi, ay ukhamampiw jupanakaxa, jani sint'asisa, jiwkatayapxirïtayna, taqi sartasiri jilat kullakanakaruxa. Walja jilat kullakanakaw jumanakaxa niya amuyapxpachät. Uñisiñampi uñkatañaxa originario jaqinakaruxa, jichhürkamasa utjaskakiwa. Jichhaxa aka qhipa maranakat amuyt'arakiñäni. 1945, 1953. Uka pacha maranakanxa, ukak ch'axwäwinakaxa uñstarakikitaynawa. Originario markachirinakawa wali criollonakampi mistinakampi ch'axwantawayatayna. Ukampirusa jiwasa originario markachirinakawa atipjawayapxatayna. Yaqhipanakaxa sapxiwa janiw ukhamäkit sasina, ukhamäspawa. Janiwa gobierno apnaqirixa puriwayktanti. Kunalaykutixa jiwasan achachilanakasaxa, awichanakasaxa, janiw liyt'asiña, qillqt'asiña yatipkataynati. 1953-at aksaruwa, niyapin juk'as yatiqasiwayktanxa liyiña, qillqaña. Gobierno apnaqañatakixa, liyiri qillqiriñapawa sasinwa sapxatayna. Ukatwa jani gobierno tuqiruxa, política tuqiruxa mantawayapkataynati. Jichhaxa ukxaru amuyt'akirakiñäni. Aymara qhichwa markachirinakaxa, 1960, 1970, uka pacha maranakanxa, niyapiniwa bachiller tukt'ayxapxatayna. Jichhaxa uka waynanakaxa universidad tuqiruw mantawayapxatayna. Ukansti wali jisk'achataw uñjasiwayapxatayna. Sapürusa uka q'aranakan uñkatata, uñisita, jist'anuquta, nuwata, ay ukhamawa uñjasipxatayna. Jichhaxa uka amuyusinpï universitario originario waynanakaxa MUJA, Movimiento Universitario Julián Apaza, sata mä tantachäwi utt'ayawayapxataynaxa. Ukhamatwa 1965, ay ukata aksaruxa, MUJA uka tantachäwixa, pachpa waynanakana, universitario, originario universitario waynanakana p'iqist'ata, sarantayata uñjasiwayi. Kuna horasatixa 1970 uka pachar purxay ukhasti, pachpa tantachäwi tuqiwa, MUJA tantachäwi tuqiwa, indianismo, qhipatxa katarismo, sata política tantachäwinakaxa uñstawayarakitayna. Jichhaxa yaqhipanakaxa sappachaw kunarakïpacha uka indianismosti sapxpachätawa, taqi radio ist'ir jilat kullakanaka. Indianismo uka sutixa jilata Fausto Reinaga jupana qillqt'atawa uka amuyunakaxa. Jupaxa 36 libronakwa pankanaka sañäni qillqsuwayatayna, jiwasan sarnaqäwisata, t'aqhisïwisata, uka uñjasinwa jupaxa qillqt'awayatayna. Jupasti qhichwa jilatawa khaysa Norte Potosí Chayanta tuqitarakïtaynawa. Uka amuyuxa, indianismo amuyuxa, akhama lup'iwimpi qillqatawa. Indio sasaxay sapchistuxa, ukhamaxa, jichhaxa, indio sutimpiwa qhispiyasiñäni, jiwaspachawa gobierno apnaqasxañasa, jani q'aranakampi kuna parlasa, ukhama amuyumpiwa uka indianismoxa sarantawayaraki. Khitinakas p'iqicht'irinakapaxa, qalltkasinxa Luciano Tapia, Constantino Lima, Fausto Reinaga, Felipe Quispe, Ramón Mita, Germán Q'ara Choquehuanca, Jaime Apaza, juk'ampinakawa uka indianismo ukampixa sarantawayapxarakïna khäpacha maranakanxa. Uka qhipatsti, niyapini uñstawayarakiwa katarismo. Política mä tantachäwiwa uñstawayi, Tupac Katarin amuyupat amuyuni. Pueblos y naciones originarios markachirinakaxa Bolivia markanxa, jiwaspacha apnaqasxañäni, originario markachirinaka apnaqasxañäni, ukatakisti Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia, uka utt'ayañäni, mä instrumento político, ay ukhamata gobierno tuqiru mantañataki, sasinwa jupanakaxa utt'ayawayapxarakitayna. Uka tantachäwi, katarismo tantachäwi, uñstayirinakaxa, p'iqicht'irinakaxa, akïrinakawa. Genaro Flores Santos, jupa jilataxa khaysa provincia Aroma uksankiriwa. Ukxaruxa yanapt'awayänwa José Flores, Jach'a Flores, ay ukhama sutinïnwa. Ukxarusti Lucía Mejía, uka kullakaxa Organización Bartolina Sisa, ukwa p'iqicht'arakïna uka pacha maranakaxa. Ukxarusti mina tuqinakatxa, kullaka Domitila Chungara, Siglo XX, uksanxa mä palliri kullakänwa, jupasti walpunwa sartasinitayna jilat kullakanakampi ay ukhamata, katarismo tuqi juk'ampi ch'amanchañataki. Jach'a amuyuxa aka katarismonxa, pachpa originario, markachirinaka, aymaranaka, qhichwanaka, guaranianakawa, gobierno apnaqxañanakasa, ay ukhama amuyumpi utt'ayatätaynawa. Ukxaruxa jumanakaxa kamsapxtas jilat kullakanaka. Niya amuyaptanwa. Janiwa jichhakïkiti aka ch'axwäwinakaxa. Janiwa jichha maranakaki uñstkiti aka ch'axwäwinakaxa. Jan ukasti, nayratpacha jichhürunakamaxa janq'u jaqinakampi, originario markachirinakampixa ch'axwaskaktanwa, ch'axwañanakaxa utjaskakiwa, ukatpï yaqhipa historiadores jilat kullakanakax sapxixa, janjamakiw aka ch'axwäwinakax tukuskaspati, kunalaykutixa jiwasan amuyunakasax originarionakanxa yaqha kastawa, ukhamaraki janq'u jaqinakan amuyunakapaxa yaqha kastarakiwa, aceitempi umampi warthapksnaxa ukhamätanwa, sasinwa amuyt'awayapxaraki, yaqhipa pankanaksa qillqt'awayapxaraki. Ukxaruxa kamstas jilat kullakanaka, jumanaka amuyt'apxarakima. Niya tukt'ayañataki. Jichha qhipa maranakanxa pueblos y naciones originarios markachirinakaxa MAS uka partidoruw yanapt'awayapxi votonakampi. Ukampirusa machaqa Constitución Política del Estado ukwa jikirawayapxaraki. Uka tayka kamachinxa taqi derechonakasaxa jiwasanakatwa arsuraki. Pachpa originario markanakatwa arsuraki. Ukawa wali aski jikiräwixa aka qhipa maranakana. Niya taqinisa amuyappachätanwa. Aka qhipa maranakanxa originario markachirinakaxa walpunwa taqi chiqansa sartasiwayaptana, jiwasan identidad, phust'äwinakasa, sawutanakasa, palacioruxa uka qhichwanakaxa, guaranianakaxa, movimas, originarios markachirinakaxa mist mantawayxtanwa. Jiwasan wiphalasasa wali sumapuniw wiphalt'awayi. Ay ukasti, uka janq'u kast jaqinakatakix janiw walïkataynatixa, ukatwa maymaraxa, jilat kullakanaka, democracia sutimpi mä golpe de Estado uñjawaytana. Wali llakiskayaw jilat kullakanaka, jichhürunakanxa qamawayxtan. Wali llakimpiw q'ipxatawayxistu, janich ukhamakixa, jumanak amuyt'apxarakima. Ukampirusa wakisiwa, taqi jiwasanakaxa, jilïr tatanak, jilïr mamanaka, awkinaka, taykanaka, autoridades originarios sindicales, yatiyawayañäni, waynuchunakaru, tawaqitanakaru. Khitinakäptansa aymara qhichwanakaxa, kawkhat jutirïptansa, jichha kawksarus sarantapxañäni. Uktixa suma yatiyawayañänixa, jupanakaxa tantacht'asisipkakiniwa, ch'axwasipkakiniwa, uka janq'u kasta jaqinakampixa. Ay ukhamaw amuyuxa jichhürunakana uñsti. Inasa akat qhipa urunakaruxa juk'ampi ch'axwäwinakaru purchiñäni. Amuyt'apxam jilat kullakanaka. Jiwasanakaxa pueblos y naciones originarios qamasirïtanwa. Jiwasawa aka pacha uraqisat k'ajsuri originario jaqinakätanxa. Janiwa jawsat jaqinakäktanti, yaqha markat jutir jaqinakäktanti. Ay ukawa wali waqaychañasa, ch'amañchañasa, jutir waynuchunakaru, tawaqitanakaru. Ay ukham sasinwa jumanakaru arxayt'anipxsma. Ukch'aruw tukt'aytan, jikisiñkamay, jilat kulla.